Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nah, jadi para santri kita hari ini sedang melakukan apa ini? Nah, ini sedang melakukan pelatihan nah, di kantor BLK Dayah Mafat Aceh. Nah, kita tanyong lé untuk info lengkap. Kita tanya dengan kepada Teungku Madat, Teungku Khusyairi. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ini dalam rangka apa, Teungku Khusyairi? Masuk BLK. Sebagian ada yang menerjemahkan matan Taqrib. Sebagian ada yang terjemahin matan Taqrib. Ada yang membuat kamus. Membuat kamus. Nah, sebagian ada yang menerjemah. Menerjemah. Apa? Kitab-kitab yang lain. Kitab-kitab yang lain. Nah, ya, seperti Teungku Khusyairi ini lagi apa nih? Membuat hukum siwak. Membuat hukum siwak. Oh, mantap sekali. Jadi beda-beda ya. Nah, kalau Teungku Husni? Surah Matamimah dulu. Surah Matamimah, bagus sekali. Nah, kita tengok yang lain nih. Teungku Jambi, lagi buat apa nih? Teungku Jambi bagian apa? Bagian apa? Nah, lagi buat apa? Tulis apa? Terjemah hadis. Terjemahan? Hadis. Hadis. Oh, mantap sekali. Teungku Lamno? Lagi syarah Mi'raj Matan Taqrib. Oh, mantap sekali hai kalian Teungku Lamno geutanyoe. Ha, teungoh geupeugöt syarah I'rab Matan Taqrib. Ya, ban berkah, berkah. Semoga berkah selalu. Amin, amin ya rabbal alamin, ha. Semangat, semangat semuanya. Nyang keunyan para penonton yang berbahagia. Jadi, ureueng nyoe sedang melakukan nyang lagèe lôn peugah bunoe, nyang lagèe geupeugah lé Teungku Khusyairi bunoe. Pelatihan yang mana mereka ada tugasnya masing-masing. Ada yang lagi buat, apa namanya, terjemahan, ada yang lagi buat surah Matan Taqrib, contoh misalkan, ada yang lagi buat surah ataupun matan-matan kitab-kitab yang lain lah. Ha, jadi itu tugas-tugas mereka di BLK ini. Ha, nyang keumeunan, sekian dari lôn. Wabillahi taufiq wal hidayah. Oh, bèk lé nyoe. Na sidroe santri teuk. Nyoe nyang duek beda nah. Ha, takalon beda teumpat duek nyoe pasti hayeue nyoe. Ha. Teungku Ikram, hiron peubuet nah? Buat matan hadis. Matan hadis. Oh, sama juga ah. Ha, neukalon hai gobnyan nyang mat remote AC kali nyoe. Tapi suum cit dah. Suum bacut dah. Ya, ban. Sekian dari kamoe. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.